Helo, fy enw yw Rhiannon a dwi'n gweithio i Comisiynydd Plant Cymru. A mis yma byddwn ni'n siarad am Erthygl 27, sef yr hawl i gael tŷ, bwyd a dillad addas, ac mae'n rhaid i'r Llywodraeth gefnogi teuluoedd sydd angen y pethau yma. Dyma hawl y mis ar gyfer mis MAI a mis MEHEFIN, ac rydyn ni'n mynd i roi ychydig o her greadigol i chi nawr. Hoffwn i chi feddwl am ddylunio tŷ eich hun a bwyd a dillad sy'n ddelfrydol yn eich barn chi. Felly, allwch chi ddefnyddio Lego, fellwch chi ddefnyddio beiro a phapur, fellwch chi dynnu llun ohono fe, fellwch chi wneud ar-lein. Meddyliwch am beth ydych chi'n meddwl fel plentyn sy'n tyfu i fyny sydd ei angen arnoch chi o ran llochus dda, bwyd a dillad priodol. Meddyliwch os nad ydych chi'n cael y pethau hyn, pwy allwch chi droi ato am gefnogaeth. Os ydych chi'n mynd i ddylunio eich hoff fwyd, dillad a llochus, rhowch gynnig arni, a meddyliwch pa oedolion allwch helpu i gyflawni hyn. Pob lwc!